Naglisod na ang kahoy paglihok. Tungod kay nagapos na siya sa mga gamot sa maong kahoy. Kung tanaw ninyo ka ng mga baliti bitaw, basta mulikos na gani ang iyang mga dagkong gamot, di na gyud na siya mga igsoon. Katong kahoy nga iyang gilikusan, di na gyud na siya mga igsoon makalihok. Everybody say praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Miabot sa yuta ang iyang mga gamot ug midagko na unya ang kahoy nga dako kadungganon nga kahoy nga lawaan. Wala na makita ang iyang dahon, wala na makita ang iyang sanga, wala na makita ang iyang punuan tungod kay gigapos siya mga igsoon, praise God, sa gamot sa maong baliti. Amen. Ug mibunga siya. Pagbunga ni mga igsoon ang tanan nga mga langgam gikan sa silangan ug kasagpan diha mo bato sa maong baliti. Unya ang istorya nila sinugdanan nga kung dunay mga langgam mo batog mahimo siyang dungganon pero wa na siya'y dumog. Baliti na ang dungganon. Amen. Nga bisan niya unsaon niya sa paglihok ginapos na siya apan matod pa sa pulong sa Dios ang aksa gikataon na. Everybody say praise the Lord. Praise the Lord. Ang pulong sa Dios gikataon na sa atong kasing-kasing. Nga kung doon na may binhi sa kaaway, praise God, nga itanong binhi sa atong kasing-kasing, nga ron may mugapos sa atong kinabuhi. Wa na'y lain nga makaputol sa maong mga gamot, kundi ang atong Diyos nga atong gisaligan o gitukutan. Amen. Everybody say praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Muna nga kung tugutan na itong mga igsoon ang gagmay nga mga problema, mao'y muturok sa atong kasing-kasing, di na takalihok. Everybody say praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Sa diha nga ang problema, pasagdan na itong mga igsoon, dili na ito ipaabot sa atong ginupag, pasagdan na nato sa atong kaugalingon. Hallelujah, maunay maghatag o gapos sa kabugat nga matod pa niya din. Sangit ginalibutan man kita. Gilibutan man kita ingon sa mabagang panganod. Sa mga saksi, iwak lita ang tanang kabugat. Sa ato pa, gibading karon ang kabugat sa imong problema. Amen. O ang sala nga nagapiit, nagalikos ka nato. Halimang ka na, nagpiit pag ito, mura naggiduot, tagigmaayo ba? Para nga di takaliko. Pero miingon si Apostol Pablo, hallelujah, ang sala nga nagapiit, nagalikos ka nato, dalaganon ta nga malutayon, ang lumba nga atong diapilan. Praise God nga magatutok kang Jesus nga maoy mag-uugmat sa maghimpit sa atong pagtutok. Amen. Amen. Si Jesus Christ na lang yung mga igsoon, praise God, ang buhing paglaong natin ng igsoon. Amen. Hallelujah. Praise God. Tutok lang nato sa Ginoo. Amen. Praise God. Kung doon ay mga problema mabot ka nato, tutok lang dyan sa Diyos. Amen. Lahutay sa lumba. Lumba, mangguling atong yapilan. Sulti lang ang Ginoo. Lumba. Kaya na natin makita Ginoo. Lumba lang. Lumba ting atong yapilan. Ang makabot sa pinising line mga igsoon, mo na magmadaobor apan ang dili kabot dito. Kapildihan mang igsoon. Amen. Pero ang usa ka butang nga ato lang itutok. Kung maabot ang mga problema sa atong ginabuhi, sama sa atong gihino nga magyayungay mato pa Apostol Pablo, magyayungay kita sa kabugat. Kanang kabugat ba nga kanang mga problema habugat mo na. Pero atong yayong anak pinaagi sa mga pag-ampong nato sa Amen. sa pila ta ka buok diri nga nagkatigong. Abot ta og mga 12 o 16 o 20. Sa 20 mag-ampo sa imong problema, imposible nga walay usa nga dili tubagon. Amen. Amen. Everybody say praise the Lord. Praise the Lord. Ano mga igsoon nga hallelujah, nining tay tapos ng mga panahon nga matod pa ni Apostol Pablo. Praise God, hallelujah, nga matod pa niya dinhi mga igsoon nga hallelujah. Nga dili matod pa niya dinhi. Apan kung ang akong tao nga matarong magkinabuhi pinagi sa pagtuo, kung siya musibog man o galing kaniya walay kalipay ang akong kalag.
apan dili kita uban sa mga nagapanibog Amen. nga ginalaglag kundili uban sa may pagtuo nga nakapaangkon sa ilang mga kalab. Praise God, dili man ta kauban sa mga kanang nagapanibog, nagapadayon man ta, pero bantayan man nato kinahanglan og pailog pagsalig og pagtuo, kay kun dili nato isalig sa Ginoo, wa pay siguro kanang praise God madala kasi imong mga problema. Muna mga igsoon nga hallelujah, o sa kabutan nga malipay ang atong Ginoo sa atong kinabuhi. Sa panahon nga malipay ang atong Ginoo sa atong kinabuhi, ang Ginoo mga igsoon, praise God, dili kaniya pasagdan. Amen. Amen. Everybody say praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah, manindog ka mga igsoon o